قدم وثم إلى الرز سيد الإمام قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس أشلح بارس وثم إلى الرز سيد الإمام قطب الإرشاد وغسل البلد والبلاد الحبيب عبد الله بن ألوي بن محمد بن أحمد الحداد الحبيب أحمد بن زين الحبسي الحبيب حسين بن أبو بكر عيد صاحب الوربة الحبيب عبد الرحمن بن عبد الله الحبشي الحبيب علي بن عبد الرحمن الحبشي الحبيب محمد بن علي بن عبد الرحمن الحبشي الحبيب عبد الرحمن بن محمد بن علي عبد الرحمن الحبشي الحبيب علي بن حسين العطاهبي حسين بن علي بن حسين العطاهبي محمد بن حسين بن صالح العطاس الحبيب سالم بن أحمد بن جندان الحبيب نافل بن سالم بن جندان الحبيب عبد الرحمن بن مسقاب الحبيب علي بن عبد الرحمن مسقاب حبابه مريم بن حداد الحبيب عبد القادر بن محمد حداد الحبيب علي بن عبد الحداد شريفة خليل بن الحداد الحبيب أحمد بن عبد الحداد الحبيب محمد بن عبد الحداد الحبيب أبو بكر بن عبد الحداد الحبيب حسن بن عبد الحداد الحبيب حسن بن عبد الحداد شريفة مستورة بن الحداد الحبيب أحمد بن عبد الحداد الحبيب محمد بن ألوي المالك الحسني الحبيب منذر بن بعد المصاوى الحبيب صالح بن محسن الحامد الحبيب بكر بن محمد المسقال الحبيب المشادي الحبيب حسن المشادي الحبيب عبد القادر بن أهل البكر الحبيب عبد الله بن عبد القادر بن أهل البكر الحبيب الشيخ بن أهل البكر الحبيب صالح بن عبد العطاس الحبيب أنس بن عبد الحبشي الحبيب علوي بن علي بن الحبشي الحبيب عبد الله بن محسن الحبيب محسن بن عبد الله بن محسن العطاس الحبيب حسين بن عبد الله بن محسن الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن محسن الحبيب عمر بن محمد بن هود العطاس الحبيب عبد الله بن حسين الشامي الحبيب عبد الله بن سالم العطاس الحبيب محمد باقر بن عبد الله بن سالم العطاس الحبيب علوي بن عبد الله بن سالم العطاس الحبيب محمد بن حسين بن عيدروس الحبيب حسن بن أحمد بهارون خصوصا المرحوم Haji Hasan Sarja bin Haji Sarja almarhum Haji Sarja bin Haji Majudin almarhumah Haja Kasnah binti Katadjaya almarhum Haji Hasan Sarja bin Haji Sarja almarhum Haji Muhyiddin bin Katlen almarhum Haji Aisyah binti Yahya almarhumah Ibu Salma binti Wahab almarhum Ibu Samidah binti Yusuf Sukrama almarhumah Ibu Sumiati binti Yusuf Sukrama almarhum Haji Neneng Fauziah binti Haji Hasan Sarja almarhumah Ibu Haji Iyah Ruqiyah binti Haji Ramli almarhumah Ibu Haji Khadijah binti Haji Muhyiddin Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata mathwahum anallaha yu'li darajat fil jannah wa yanfa'una barakatihi mastarih wa anwarihi fid din wad dunya wal akhirah kiramil Fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah yang kedua kita khususkan untuk yang sedang sakit yaitu Ibunda Haja Rogayah binti Haji Muhyiddin dan juga Bapak Yusuf Sukrama bin Bulan, mudah-mudahan yang tadi sebutkan tadi semoga disehatkan badannya, diangkat penyakitnya, diberikan kesembuhannya seperti kalanya, apa yang kita niatkan senantiasa diterima Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah bisyaiha wassalamah wal barakah wa antum bil khair qulu jami'an kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah yang ketiga kita khususkan kepada putri dari Bapak Abdul Qadir yang sedang menuntut ilmu yaitu Ananda Inka Putih Ramadhani binti Bapak Abdul Qadir dan juga Afika Rumairah binti Bapak Abdul Qadir. Semoga putri dari Bapak Abdul Qadir ini senantiasa jadikan anak yang salehah, yang berbakti pada Allah dan Rasulnya, berbakti pada Nabinya, dan juga mendapatkan ilmu yang bermanfaat baik ilmu dunia maupun akhirat. Apa yang kita niatkan senantiasa dikabul Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Syekh Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إلا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه عليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجادر. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. فاضربوا يا حلال مساني فهزاروا اليوم نقرات واشتديوا بجمال فقبل وشن تفرق. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
بشرى بسعد مستمر ليس ينفد يسودنا عطاء جمال فخر المعبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فلربي قل له حمدين جلان يا صره الأد إزحابنا في وجودي المصطفى الهادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا نور مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله يا أهلا مرحبا مرحبا بك إنا بك نسعد مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا مرحبا جاهي يا إله مرحبا مرحبا جود وبلك لا مغزات مرحبا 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 يا نور العين مرحبا مرحبا يا رسول الله مرحبا جد الحسين الله مرحبا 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 يا نور حسيني مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا رسول الله أحلان كان سعد بك إنا نسعد مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين
مرحبا بجاه يا إلهي جئت وبلغ لما قصد جئت وبلغ كل مقصود مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا طلع البدر علينا يا كلنا وجب شكره إلى من دعا لي طلع البدر علينا أهلا وسهلا يا رسول الله وجب الشكر علينا بدأ لله وحدين ناهج لغيبه نسعد نور أدرم ببال بجاي في جواري خير مقعد طلع البدر علينا يا رسول الله ثنيات الهدى وجب الشكر علينا بدعا لله صلاة الله تكشف أشرفت رسل محمد والسلام المأمرون كله تجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا وعلى آله وصحبه ذكر صلاة على النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Para hadirin, para kiai, para sepuh, para asatidzah, para orang tua, Bapak RT Salihin, Ustadz Madinah, Ustadz Ragib, Ustadz Abdurrahman, Ustadz Agung, Ustadz Riko, Ustadz Angga, kemudian Ustadz Bambang, Ketua DKM Al-Marhamah, begitu juga Sahibul Bait, semua yang ada, dan juga para tokoh, para orang tua semua yang mohon maaf saya tidak sebut satu persatu, namun insyaallah kita semua
senantiasa mendapatkan perhatian dari Allah Subhanahu wa taala dan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang dalam rangka pertemuan kita di tempat ini adalah haul daripada orang tua kita, yaitu Haji Hasan Sarja bin Haji Sarja, yang ketujuh yang kita adakan atau kita lakukan di tempat ini. Sekaligus saya boleh meniatkan untuk diberikan keistiqomahan, dibukakan pintu ilmu, dibukakan pintu kesabaran, dan diterangkan hatinya kepada ananda yang belajar, yang sedang menuntut ilmu, yaitu Inka Putri Ramadhani binti Abdul Qadir, begitu juga Afiga Humaira binti Abdul Qadir. Mudah-mudahan senantiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa diberikan kesabaran di dalam menuntut ilmu. Dan sekaligus juga majelis ini sebagai majelis penutupan dari Ustadz Angga, yaitu majelis keliling, ya, majelis Darul Hijrah. Masya Allah, alhamdulillah, segala kebaikan diniatkan di tempat ini, maka kita berkumpul di tempat ini dengan sejuta kebaikan. Dan perlu kita renungkan bahwasanya kita tidak akan bisa hadir di tempat-tempat seperti ini, apalagi diuji oleh Allah dengan hujan dulu. Ini ujian dari Allah. Kenapa? Allah ingin memilih siapa-siapa yang dipilih oleh Allah untuk bisa hadir dan mendapatkan kemuliaan dari keberkahan yang ada di dalam rangkaian-rangkaian acara berupa zikir, salawat, maulid kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan doa kepada orang-orang yang sudah meninggal dunia, khususnya orang tua kita yang tadi kita sebutkan. Maka yang pertama, kita di sini mengadakan haul. Ini memang penting untuk mengenang bagaimana keadaan beliau, bagaimana anak-anak untuk ingat kepada orang tuanya. Haul bukan berarti mengulang-ulang kesedihan, bukan, karena dalam Islam tidak diajarkan untuk merayakan kesedihan. Tapi yang diajarkan adalah hikmah daripada apa yang kita lakukan dalam acara haul, yaitu peringatan mengenang wafatnya fulan atau fulanah, yang tujuannya adalah baktinya anak kepada orang tua, yang tujuannya adalah adanya syiar-syiar agama untuk mengingatkan kita kepada kematian, mengingatkan kita akan kembali kepada Allah, dan bagaimana cerita-cerita baik yang ada pada almarhum atau juga almarhumah diceritakan untuk menjadi motivasi kebaikan buat generasi-generasi berikutnya. Inilah tujuan diadakan haul, doa-doa. Yang jelas doa ini untuk orang-orang yang sudah meninggal kita memang diajarkan. Kita diajarkan untuk berdoa buat orang-orang yang sudah meninggal dunia. Jelas dalam Al-Quran, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, maafkan kami dan orang-orang yang telah mendahului kami di dalam keimanan. Kita minta kepada Allah untuk diberikan maaf kepada kita pendosa, dan juga kepada saudara-saudara kita yang mereka sudah mendahului kita di dalam keimanan, baik mereka itu orang-orang yang sudah sepuh ataupun mereka yang sudah dipanggil oleh Allah. Ini ayat mutlak, artinya umum, siapapun mereka yang telah mendahului kita di dalam keimanan, baik itu yang sudah tua, yang sudah banyak makan asam garam, ataupun mereka yang sudah meninggal dunia 1 tahun, 2 tahun, 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun, 200 tahun, sampai seterusnya. Al-Quran yang membimbing kita untuk doa kepada mereka.
Maka dari itu ulama-ulama kita dari dulu ngajarin bikin doa-doa seperti ini. Diadakan oleh ulama-ulama kita ini seperti tahlilan, doa arwah. Apa yang mereka rancang? Yang mereka rancang agar senantiasa kita ini jangan melupakan orang-orang yang sudah meninggal dunia. Doa kita sampai kepada mereka, sampai jelas orang Al-Quran yang mengajarkan untuk kita minta kepada Allah doa buat mereka biar mereka dimaafkan oleh Allah. Bahkan ketika seorang telah meninggal dunia, dalam pemakamannya Rasul sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, istaghfiru li akhikum fa innahul an yus'al. Beristighfarlah kalian, mintakan istighfar, mintakan maaf untuk saudara kalian ini yang lagi sedang dikubur. Sesungguhnya sekarang dia sedang ditanya. Rasulullah memerintahkan secara umum yang hadir di situ, anakkah dia, orang tuakah, keluargakah dia, kerabat, teman atau siapapun muslim yang hadir, maka Rasulullah SAW mengajarkan mintakan maaf untuk dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada yang menjadi kadang-kadang ganjelan, yang membingungkan buat orang-orang yang memang ya terkadang tidak memahaminya. Ada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang beliau dari lisan mulia bersabda, "Idza mata ibnu Adamin qata'a amaluhu illa min thalathin." Apabila manusia sudah meninggal dunia, maka terputus amalnya kecuali 3 perkara. Di antaranya adalah waladin salihin yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan selain ilmu yang bermanfaat dan sedekah jariah. Nah, di sini yang perlu diingatkan anak soleh yang mendoakan. Maka banyak akhirnya atau ada penggiringan. Jadi kalau yang mendoakannya bukan anak yang soleh, ya nggak bisa, karena di sini hadis mengatakan apabila meninggal dunia terputus kecuali anak yang soleh yang ngedoain. Nah, ini penafsiran hadisnya nggak salah, hadisnya tidak salah, hadisnya benar, tapi penafsirannya yang perlu diluruskan. Nggak boleh kita baru baca satu hadis memberikan hukum. Haram dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah buat orang yang hanya baca kitab Riyadhus Shalihin, kitab hadis, kemudian memberikan hukumnya begini-begini baru baca satu hadis. Nggak boleh. Ngapa? Luas penjelasan ulama, banyak hadis-hadis yang berkenaan dalam satu bab itu. Di antaranya jelas riwayat atau praktek yang dipraktekkan di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, kalau ada yang meninggal dunia termasuk daripada wajib secara kifayah, fardu kifayah untuk menyolatkan jenazahnya muslim. Apa sih sholat jenazah isinya? Sholat jenazah isinya doa. Allahumma gfir lahu warhamhu, doa. Loh, kan saya bukan anaknya. Loh, kan saya bukan keluarganya, bukan orang tuanya misalnya. Tapi diwajibkan. Muslim wajib untuk sholat jenazah saudara muslimnya sebagai fardu kifayah. Ini sudah jelas. Hadis ini sudah jelas. Walaupun dia bukan anak, walaupun dia tidak ada ikatan keluarga, ikatan muslim saja, itu diterima doa. Masa iya diperintahkan sholat terus nggak diterima? Ini jelas hadis, jelas dalam prakteknya kita disuruh. Banyak lagi hadis-hadis lain. Makanya yang dikatakan tadi, nggak boleh memberikan satu hukum hanya baca 1-2 hadis.
Ini kadang-kadang nih yang ngaco, ya itulah. Tapi insya Allah kalau kita ikutin cara Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara ulama-ulama kita, insya Allah selamat. Ya, kalau umpama makanan ini ulama-ulama kita yang ngegodoknya, ulama kita yang ngadoninnya, yang bikin, tinggal penyajian kita tinggal makan. Mereka lebih tahu tentang hadis-hadis dalam masalah ini, misalnya ada berapa puluh hadis mereka tahu, maka mereka membuat bagaimana caranya Rasul, bagaimana keadaan yang terjadi di zaman Rasul, bagaimana pendapat para ulama, maka keluar hukum. Nggak sembarangan. Makanya ikutin ulama-ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, jadi alhamdulillah kerjaan yang kita kerjakan ini sangat berdasar dan sangat bermanfaat buat orang-orang yang sudah meninggal dunia. Ummati ummatan marhumatun marhumah. Umatku ini adalah umat yang penuh dengan rahmat. Berapa banyak mereka yang terkadang masuk ke dalam kubur masih ada dosa, tapi dibangkitkan di hadapan Allah di yaumil hasyr, nanti di hari kebangkitan, mereka sudah dimaafkan oleh Allah dengan berkah doa orang-orang yang hidup. Makanya dalam riwayat dikatakan, ya, laulal ahya lahalakal amwat. Kalau bukan orang-orang yang hidup, maka orang-orang yang meninggal bisa celaka. Ya, begitu juga di dalam riwayat dikatakan bahwasanya al-mayit, seorang yang meninggal itu kal gharikil mustaghith, seperti orang yang tenggelam yang minta tolong. Yantadiru du'aan talhaquhu min akhi, menunggu doa yang datang dari saudaranya, dari orang tuanya. Kalau doa itu datang maka dia lebih senang daripada dunia dan isinya. Banyak lagi lah riwayat-riwayat, antara hadis yang sahihnya atau hadis yang doifnya, tapi menguatkan, gak masalah. Dan yang terpenting hadis Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam juga, beliau bersabda ini dalam kitab Ruh dari Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, beliau menukil hadis dari hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah fi ikhwanikumul mauta fa inna a'malakum tu'radu ilaihim. Perhatikan saudara-saudara kalian yang sudah meninggal dunia, sesungguhnya amal-amal kalian diperlihatkan kepada mereka. Jadi kalau sekarang keluarga membuat hall untuk almarhum, maka ini almarhum dikasih kabar, malam ini ada malam istimewa. Keluarga mengorbankan sesuatu yang bisa dikorbankan, hartanya, waktunya, pemikirannya, tenaganya. Untuk siapa? Untuk orang tua yang sudah kembali kepada Allah. Ini orang tuanya lagi girang. Orang tuanya yang seperti ini bergembira, girang, gembira, senang. Kenapa? Dapat laporan, ini anak berjuang luar biasa, keluarga berjuang. Untuk siapa? Untuk orang tua yang lagi sudah meninggal dunia. Ini orang tua, luar biasa, tahu. Dan orang tua tahu, kok anak saya nggak inget lagi sama saya, kok anak saya udah nggak ngirimin doa lagi buat saya. Tahu orang tua. Diriwayatkan Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu an, beliau itu senang baca kulhu. Maka setiap beliau baca kulhu, beliau kirimin Fatihah, doa pahala ini niatin buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga buat ayahandanya Sayyidina Umar bin Khattab. Sering beliau lakukan itu. Pada satu saat beliau lupa. Maka ketika lupa tertidur, diimpiin sama abahnya Sayyidina Umar bin Khattab. Diimpiin, ditanya, mana hadiah yang biasa engkau kasih?
Ini orang-orang soleh nih. Dan ini kelebihan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hebatnya tokoh-tokoh Ahlus Sunnah wal Jamaah punya jalur-jalur khusus untuk bisa sambung kepada Allah, kepada Rasul, kepada para aulia, para ulama, para sholihin. Kayak gini-gini cerita. Ini kan jalurnya para aulia, para sholihin ini yang dipunyain sama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan hadis ini, tapi ini cerita. Siapa? Sahabat Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Ditanya dalam mimpinya sama abahnya, mana hadiah yang biasa engkau kirim? Bingung hadiah apaan? Nggak ngeh. Itu hadiah surat Al-Ikhlas yang kau biasa kirimin. Nanya, emang sampai ya? Gitu. Sampai kepada engkau, kepada Rasulullah? Sampai. Kata Sayyidina Umar dalam mimpinya itu, sampai. Itu semua sampai, bacaan itu sampai. Masya Allah. Jadi kalau kita tahlil di sini, baca Fatihah, baca ini makanan ini ya yang disediakan, ini kan sedekah yang diberikan dari keluarga perjuangan, niat untuk almarhum perjuangan. Ini semua sampai. Ya makanya jangan disimpan-simpan lagi tuan rumah. Ya, udah niatin sedekah, keluarin. Dah. Kenapa? Biar simpanan di sono buat almarhum. Oh, girang almarhum. Ya. Kayaknya kebiasaan kita kalau kayak gini-gini ntar nih ada sisa lebih-lebih dibawa. Minta ikhlasnya tuan rumah. Ya, emang kalau bicara tentang tamu nggak boleh bawa begitu kalau nggak ada izin dari tuan rumah. Ya, tapi memang sudah diajarkan kalau yang namanya sedekah buat tuan rumah, ya sedekah sekalian udah semuanya, jangan takut-takut, jangan gitu. Walaupun nggak pernah takut tuan rumahnya, ya nggak pernah takut. Ini cerita aja buat kita biar paham, gitu. Ya, emang buat pahalanya buat almarhum, buat yang udah meninggal. Udah, nah, teringat dulu Habib Husin bin Ali Al-Atas Gang Bulu, ya itu kan selalu tuh jalan dengan anak saya punya kakak ipar Habib Ali bin Abdurrahman Segaf. Ya selalu kemana-mana dulu 3 serangkai itu saya selalu juga ikut dengan kakak saya itu Habib Ali. Udah. Itu kalau udah kayak gini-gini nih, ayo keluarin. Wah, ini udah niatin sedekah, ya keluarin. Jangan disimpan. Wah. Misalnya, tapi nggak ada disimpan, alhamdulillah, masya Allah, ya. Nah, ini contoh aja. Jadi ya ikhlasin udah, jalan keluar. Begitu juga di tempat-tempat lain. Kenapa? Ini pahala buat beliau, buat almarhum yang sudah meninggal dunia. Masya Allah, ya. Ini enak, rapih kita ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, kemudian juga yang jangan kita lupakan ini bulan-bulan Sya'ban, kalau kita Betawi namanya rawahan. Ya, biasa sebelum puasa kita ziarah dah kepada yang hidup, kepada yang udah meninggal. Ya, ziarah nyekar dah ke sono sini orang-orang tua kita, khususnya hari Jumat. Datengin. Ada riwayat Rasul sallallahu alaihi wasallam menjelaskan apabila seseorang itu berziarah kepada keluarganya pada hari Jumat itu masuknya malam Jumat udah masuk tuh, maka Allah Subhanahu wa taala kembalikan ruhnya ke kubur itu, maka dia tahu siapa keluarganya yang datang setiap hari Jumat. Itu kuburnya dikembalikan lagi tuh ruhnya, di situ dia tahu siapa keluarganya yang datang, siapa keluarganya yang ziarah. Ya, bahkan kalau keluarganya duduk di situ lama semuanya baca-baca, dia senang sebagaimana kebahagiaan ketika dia di dunia didatengin, bahkan lebih senang daripada dunia dan isinya. Tahu. Misalnya nih, anaknya lewat nih hari Jumat dekat kuburan orang tuanya, lewat aja tuh orang tuanya ngeliatin, ya anak gue ya udah lupa gitu. Makanya jangan pernah dilupakan Fatihahnya, doa semuanya, jangan lupa itu.
Ya, masya Allah, masya Allah. Alhamdulillah. Ya, ini roahan bagus, kebiasaan yang baik itu. Kita mau Ramadan minta maaf sesama kita, kita saling minta maaf. Begitu juga sama orang-orang tua kita yang sudah kembali kepada Allah, kita minta maaf juga. Itu suatu hal yang baik, yang bagus. Kemudian juga dari hal ini juga beranjak kepada penutupan majelis. Di bulan Ramadan itu pahala dilipat gandakan. Di bulan Ramadan kita belajar ilmu satu langkah, itu pahalanya seperti pahala setahun di luar bulan Ramadan. Lah kok ditutup? Kan bagus, kan baik. Nah, ini istilahnya ditutup, tapi bukan maknanya ditutup sama sekali libur, nggak ada ibadah, nggak ada aktivitas, enggak. Cuma peralihan. Kalau dulu kita majelis itu ilmunya sekedar ilmu yang lebih ditekankan dengan teori, tapi masuk bulan Ramadan terus, tapi lebih kepada praktek. Kalau di luar bulan Ramadan kita dengar teori bagaimana sholat sunnah pahalanya, di bulan Ramadan kita kerjain dengan giat, kita seriusin dengan giat itu ibadah. Al-Qur'annya terawihnya 23 rakaat, 20 tambah 3 rakaat witirnya ya dilakukan dengan semangat. Nah, itu dia peralihan. Kenapa? Ilmu kalau tidak ada amal itu nggak beseter, nggak beseter. Makanya dikatakan oleh seorang ulama, silakan kau belajar sepuasmu, sebanyak-banyaknya, maka engkau nggak akan bisa mendekatkan diri kepada Allah kecuali apabila engkau sudah mengamalkannya. Tuh, makanya ulama-ulama paham ini seperti ini, dan kesempatan besar itu pengamalan ilmu datang bulan Ramadan. Ini bulan Ramadan, bulan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan pesantren kilat sedunia. Coba pesantren kilat sebulan, yang biasanya orang-orang bebas makan, bebas ini, itu suasana Ramadan Masya Allah rapi, nggak ada makanan, nggak ada ini ya. Hari pertama wah luar biasa, nggak tahu hari berikutnya ya. Di sini sih insya Allah terjaga, terpelihara ya. Tapi kadang-kadang di warung-warung udah tutup tuh, tapi kakinya banyak yang gantung ya. Bukan di sini, bukan ya. Masya Allah. Nah, ini kesempatan bulan Ramadan, bulan yang mulia, bulan yang istimewa, bulan yang sangat luar biasa. Bulan kalau mau jadi orang ya jadi di bulan Ramadan itu. Mau berseter, berseter sekalian. Ilmu kalau nggak ada amal itu nggak bisa keluar, nggak ada powernya. Umpama kita dapat batu cincin, misalnya punya batu cincin bagus, batu cincin apa misalnya blue sapphire ya, tapi masih bongkahan, masih kepelan, masih batu alam, belum dibikin, belum dipoles, belum diasah ya. Harganya beda gak sama yang udah jadi? Beda. Wah, ini udah jadi nih, ya udah tinggal digosok. Digosoknya sehari sekali ya, lama-lama ngkilap, cuma perlu waktu puluhan tahun ya. Begitu juga kita, kalau ibadahnya ya sambilan aja ya, mudah-mudahan terus lama-lama akan berseter juga, cuman puluhan tahun. Itu juga kalau nggak keduluan mati ya, kalau nggak keduluan dipanggil Allah.
Makanya ulama nyiapin tuh bulan Ramadan luar biasa. Siapa yang mau berpacu di situ berpacu. Berapa banyak mereka orang-orang yang berlumuran dosa, orang-orang yang banyak kesalahan, orang-orang yang banyak kekurangan. Ketika dia masuk bulan Ramadan, hatinya mengambil keseriusan, taubat kepada Allah dengan semangat yang luar biasa dan istimewa. Keluar dari bulan Ramadan sudah ditulis namanya menjadi wali min auliyaillah. Allah. Banyak, nggak sedikit. Ini kita bicara tentang rahmatnya Allah. Hidangan Allah di bulan Ramadan, dia muliakan, Allah akan muliakan orang tersebut. Makanya itulah, bukan kita meremehkan majelis taklim ditutup seperti itu, tidak, tapi lebih mengarahkan, ayo bimbingan. Kalau teori tanpa praktek nggak berseter, nggak bisa. Ayo, nah ini dia kesempatan bulan Ramadan. Jadi ketika kita ambil waktu nih, oh kenapa taraweh siap? Taraweh gak? Ya pokoknya sih biasa, saya sih malam pertama juga taraweh, sop pertama lagi. Selebihnya ya selebihnya ntar lihat dah kalau nggak capek. Nah, mulai dah, udah dah, ya sampai akhir bulan Ramadan, wah penuh di mall. Ya. Tahu sekarang udah nggak ada di mall kali ya, udah online deh dagangan ya. Mudah-mudahan dah terus rame di masjid ya. Jadi kalau kita mau siap-siap nih kasarnya, udah beli dari sekarang baju lebaran. Biar nanti akhir bulan Ramadan itu isi. Kenapa? Karena awal bulan Ramadan itu afdol, tapi pertengahannya lebih afdol. Akhir bulan Ramadan lebih afdol daripada awal dan pertengahannya. Sayang. Ya sayang, itu mahal, itu luar biasa. Kalau kita lihat para ulama, para aulia, para salihin itu luar biasa. Baginda Rasul SAW di akhir 10 Ramadan itu beliau kasarnya mengencangkan pinggang, ikat pinggangnya, dalam arti kata beliau lebih serius, beliau etikaf, beliau ibadah, oh luar biasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala setelah kita dengar nih indah kayak begini, ya Rabbi bimbing hamba, ya Rabbi beri kekuatan hamba, ya Rabbi bisa ngerjain, ya diberikan sehat walafiat, barik ya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Berikan keberkahan kami bulan Rajab, bulan Sya'ban sekarang nih, sampaikan kami ke dalam bulan Ramadan dalam taat kepadamu, dipersiapkan untuk siap tempur dalam medan-medan pertempuran, medan-medan persaingan yang ada, perlombaan yang ada dalam bulan Ramadan, dan kita termasuk orang-orang yang menjadi juara, pemenang dalam bulan Ramadan. Dimaafkan segala kesalahan dan dosa-dosa kita, diberikan panjang umur nih orang-orang tua kita, guru-guru yang ada semuanya, ya tuan rumah diberikan keberkahan insyaallah semuanya, dan semua orang-orang tua kita yang sudah meninggal dunia disampaikan pahalanya kepada mereka juga, khususnya kepada almarhum Haji Hasan Sarja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa jadikan kuburnya raudhah min riyadil jannah. Diberikan kita semua orang-orang yang senantiasa dibimbing oleh Allah dan berbakti kepada orang tua dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kurang dan lebih saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita ucapkan jazakumullah wa khairul jaza kepada guru kita, murabbi arwahina Abu Yal Habib Ridha bin Ahmad bin Yahya. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah, selalu dimenangkan dakwahnya, dijaga oleh Allah lahir batinnya, dan dikabul niat dan hajat-hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Ahibahil kiram, sebelum nanti doa penutup yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Ustadz Riko, sedikit beliau mewakili keluarga besar daripada Sahibul Bait untuk memberikan sambutannya kepada Al-Ustadz Riko. Al-waktu wal makan yatafaddal mazkur. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'amihi al-zahirati wal batinah, qadiman wa haditha. Wassalatu wassalamu ala nabihi wa rasulih Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi alladhina sara fi nusrati dinihi sayran hasisa.
وعلى أتباعهم الذين ورثوا علومهم علمهم وروي والعلماء ورثة الأنبياء أكرم بهم وارثا وموروثا أما بعد. Yang kami muliakan, kami hormati, kami ta'zimi Al-Mukarram wal Muhtaram Sayyidil Habib Muhammad Ridha, yang alhamdulillah ini pertemuan kami yang kesekian kalinya dengan beliau. Mudah-mudahan kami jauh dari ujung harapan di aku sebagai murid beliau. Mudah-mudahan hadirnya beliau menambah keberkahan kita pada malam hari ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kami muliakan, kami hormati Al-Habib Husain Al-Habib Husain Al-Kaf. Alhamdulillah beliau telah hadir pula. Kita doakan beliau semoga juga panjang umurnya, sehat badannya, lapang rizkinya, mudahkan urusan-urusan dakwah para ulama kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Mukarram Ustadz Madinah, Al-Mukarram Ustadz Rakim, Al-Mukarram Ustadz Abdurrahman, Al-Mukarram Ustadz Agung, Al-Mukarram Ustadz Angga Sahibul Majlis, Al-Mukarram Sahibul Bait Bapak Abdul Qadir, Al-Mukarram Bapak Bambang Ketua DKM Al-Marhamah, Al-Mukarram Bapak RT Solehin, hadirin wal hadirat jamaah yang kami muliakan, yang mudah-mudahan langkah kakinya ke tempat ini sama-sama kita memperoleh keberkahan di dunia dan di akhirat. Allah kumpulkan kita sebagaimana mudah hadir ke sini, juga Allah mudahkan kumpul bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita telah mendengarkan nasihat agama yang begitu spesial untuk kita malam hari ini dari Gurunda Al-Habib Muhammad Ridha. Semoga yang beliau sampaikan benar-benar bisa membuka segala kesulitan yang kita miliki untuk senantiasa menggiatkan ibadah khususnya di bulan Ramadan nanti, dan juga untuk almarhum yang dihaulkan oleh keluarga Pamanda Abdul Qadir. Semoga Allah berikan dari doa-doa yang kita panjatkan kepada almarhumin wal walad. Allah ampuni segala dosanya, lapangkan kuburnya, jadikan raudhah min riyadil jannah. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah yang kami muliakan, sedikit untuk menambahkan agar kami bisa belajar menyampaikan di depan guru mulia. Kesempatan ini sangat jarang. Kami rindu untuk diberikan wejangan nasihat-nasihat. Kami masih belajar di ujung harapan dalam menyampaikan. Maka kesempatan ini tidak kami sia-siakan untuk menyampaikan agar kami mendapatkan cambuk cinta dari beliau nanti. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk diri kami dan semuanya. Amin ya Rabbal Alamin. Kematian sangat sering kita jumpai, namun sangat jarang kita sadari. Kadang ada orang meninggal di kamar mandi, ya Pak, Bu. Biasanya kalau meninggal di kamar mandi kenapa, Pak? Kejedot, kepleset. Ada seorang dokter menyampaikan bahwa ketika salah cara mandinya membuat dia tiba-tiba sakit, yaitu dengan cara nyiram kepala duluan. Ketika kepala disiram air dingin, darah naik hingga naudzubillah pembuluh darah bisa pecah. Disitulah dia terjatuh, hanya memang karena di kamar mandi nggak ada CCTV.
Jadi orang langsung meninggal, oh jatuh kepleset, padahal keterangannya ada yang semacam itu karena salah cara mandinya. Maka sejak dulu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan ajaran kepada kita mandi dengan diawali dengan yang kanan. Nganan dulu, tangan yang kanan, kemudian yang kiri, kaki yang kanan, baru badan dan kepalanya. Ini adalah contoh langsung dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh lainnya lalat. Mungkin pernah dengar dan sering kalau ada lalat masuk ke kopi diapain, Pak? Dicelupin atau dimakan? Dicelupin. Setelah dicelupin dibuang agar kita bisa minum lagi kopinya. Karena itu kopi satu-satunya misalnya. Nggak bisa beli lagi. Kenapa dicelupin? Isyarat baginda Nabi Muhammad SAW dalam hadis. Ya, ada racun, ada obat. Dalam penelitian kami mendapatkan informasi bahwa kedua sayapnya dua-duanya memang beracun. Kalau diteliti secara langsung ke sayapnya, para profesor heran, kenapa ini dua-duanya beracun kok jadi obat? Ternyata ketika dicampur dengan air beda lagi penelitiannya. Sayap yang satu menjadi racun, sayap yang satu racun pengobat racun yang satunya. Sallu ala Muhammad. Maka ini dari baginda Nabi Muhammad. Apapun yang kita lakukan, kita mendapatkan wasilah dari keturunan beliau sallallahu alaihi wasallam. Kita beruntung dikumpulkan di majelis yang mulia bersama keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar menjadi wasilah untuk berkumpul dengan beliau sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala amal yang kita lakukan, kita sadari ujungnya adalah niat karena ingin ikut kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika Jibril alaihi salam menyampaikan kepada Nabi, wahai Rasulullah, si fulan melakukan ini karenamu, si fulan melakukan ini karenamu lagi, si fulan melakukan ini karenamu lagi, terus disebut nama kita, mustahil baginda Nabi Muhammad tidak kenal kita di padang mahsyar nanti. Sallu ala Muhammad. Ma'asyiral hadirin, demikian yang pertama kami ucapkan terima kasih, jazakumullah ahsanal jaza. Hanya Allah yang dapat membalas keikhlasan doa-doa. Adapun sedekah-sedekah ini tidak seberapa dibandingkan doa yang dipanjatkan untuk almarhumah. Kami doakan semoga hadirin yang ikhlas, yang tulus, Allah ganjar dengan ganjaran yang sebesar-besarnya. Amin ya rabbal alamin. Permohonan yang kedua, maaf dari kami mewakili Pamanda Abdul Qadir apabila ada sambutan yang kurang berkenan, dan apalagi suasana hujan, mohon maaf tadi kami baru sampai pada kehujanan di depannya. Mudah-mudahan yang kena hujan tambah pahalanya. Amin ya rabbal alamin. Demikian, kurang lebih mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nub'ats insyaallah ta'ala minal aminin bi rahmatillahi wa karami. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afas wa taqtilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat bil hayat wa ba'da al mamat innahu qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat. Allahumma taqabbal wa awsil ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم ما صليناه وما استغفرناه في حج المجلس هدية منا واصلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ثم أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصالحين ثم لرسلنا المهاجر إلى الله من عيسى وسيل الفقيه المقدم وثم إلى الرسل من قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العنرش الهبارس وثم إلى الرسل من قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد الحبيب أحمد بن زين الحبزي المرحوم Almarhum Haji Hasan Sarja bin Sarja, almarhum Haji Sarja bin Majudin, almarhum Haji Hasan bin Katajia, almarhum Haji Muhyiddin bin Kalaten, almarhum Haji Aisyah binti Yahya, almarhumah Ibu Salma binti Wahab, almarhumah Ibu Samidah binti Yusuf Sukrama, almarhum Ibu Haji Sumiati binti Yusuf Sukrama, almarhumah Haji Neneng Fauziah binti Haji Hasan Sarja, almarhum Ibu Haji Iya Ruqyah binti Haji Ramli, almarhum Ibu Khadijah binti Haji Muhyiddin. Allahumma ighfir lahu وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم أن الله يعلي درجات في الجنة وينفعنا بركاته وأسراره وأنواره في الدين والدنيا والآخرة. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في أولادنا وذريتنا ولا تضرهم ووافقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة والثابت المثاني أن تفلحنا بكل خير وأن تغفر بكل خير وأن تجعل من الخير وأن تعاملنا يا مولانا من الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وسبينا وأحبابنا من كل محنة وبؤس وضيق إنك ولي كل خير ومفاد بكل خير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بالقلوب وتنطلق بالأصوات وتلين بسوء عليه وصحبه ومن إليه منصب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله تقبل يا كريم. بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان. رجونا كريم بمد ميدان يجود علينا بكوس جنان وسترك عيوبي وكشف الإطاعة وغفر ذنوبي بلا امتنان. يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان. ويجمعنا في ربوع رضا ويحيي قلوب ويحيي جنان بجاه الذي آمن فضله حبيبي إلى حبيبي زيان.
يا مرحبا بك يا رمضان بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يا مرحبا بك يا رمضان يجودي علينا بما يتجي ويدخلنا في حسن عمل ويلبسنا من بلاس قطا ويفضنا من سرور الزمان يا مرحبا بك يا رمضان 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 ويصرف عنا جميع العزاء ينادي منادلا الأمان ويأمر بالعلم عقتنا ويفتح أفهمنا في القرآن يا مرحبا بك يا رمضان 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 وجونا كريم بمهد الميتان ويوجد علينا بكوس الهنان وستر عيوب وكسف العطاء وغفر الذنوب بلا امتنان يا مرحبا بك يا رمضان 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 سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان بالقبول والغفران جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان بالقلب والغفران يا حنان يا منان يا قديم الإحسان بحر جودك مليان جدلنا بالغفران جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان سير الله يا رمضان بالقلب والغفران جد لي هذا الإنسان أبدا سوء الهذيان من ذنوب وهلان غاني فإنا غضبان جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان بالقبول والغفران ربنا نستغفرك ربنا نستغفرك ولا نظن فيك يا رجل الإيمان يا رمضان جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان بالقبول والغفران لا تحيي برجي تتابى بك ليش لم يزال في داجي كإلي النان يا رمضان جيل الله يا رمضان جيل الله يا رمضان بالقبول والغفران من نبي الأمي
سيدات النسوان سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان بالقرب والغفران سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان سير الله يا رمضان بالقرب والغفران Ini bulan-bulan yang suci, bulan umat-umatnya Nabi, bulan Ramadan penyejuk hati untuk ibadah setiap hari. Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan bil qarbul wal ghufran. Jika puasa tinggalkan dosa, sucikan hati dari tercela. Adab di bulan suci yang mulia, tidaklah boleh saling menghina. Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan bil qabul wal ghufran. Banyak-banyaklah baca Al-Quran, ibadah di waktu siang dan malam. Zikir salawat jangan ditinggal, hidup dan mati akan senang. Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan bil qabul wal ghufran. Banyak sedekah jangan ditinggal, salat tarawih janganlah bosan. Bayarlah zakat untuk ampunan, Idul Fitri akan senang. Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan bil qabul wal ghufran. Ayo semua muliakan hati di bulan suci setiap hari. Salat tarawih jangan dihenti sampai datang Idul Fitri. Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan Sailillah ya Ramadan bil qabul wal ghufran. الأوانم قد ردت والصوت أسباب مشرقات بقتله يا غير مولود يا غير مولود يا نبي مولود يا غير مولود يا نبينا يا نبينا يا غير مولود بمكة قد أتت يا خير مولود بمكة قد أتت دلت لحيبته جميع أصمه
ذلت لهيبته جميع رسوله يا خير مولود يا خير مولود يا خير مولود يا خير مولود يا نبينا الذي بالمصطفى طه الذي كل الأوالم قد بدا من نوره يا الذي مصطفى طه الذي كل العوالم قد بدا من نوره يا مولود يا نبينا يا مولود يا نبي يا غير مولود يا نبينا يا غير مولود يا نبينا يا نبينا يا غير مولود بمكة قد أتى يا غير مولود